Thanai talnwi taltham romwino Bangladeshi Hindurok chopropjagwi tongo. Bangladesho thuruk bosongni lukurokno safety khlainani tei bising Hindurok bwtharjakmano mwthagwi manliya wngwi tongkha Bangladeshni haphang. Aroni bisingo mungsa chaya kwrwino Bangladeshni ISKCON-ni dormo guru Swami Chinmoy Krishna Das Prabhuno romkha Bangladeshni police rok. Koktwmao sai mankha, Swami Chinmoy Dasno deshdrohi hwnwino Dhakani birkhung kholani romwi twlangkha. Warrant kwrwino romwi twlangkha bono. A patimungno chajakya wngwino social media ni bisingtwi post khlaikha Montri Sudhanshu Das tei Montri Sushanto Chaudhary. O patimungno kitingwi Bangladeshni Hindurokno safety khlainani sanmung twi kwrak salo kaisa kokthum panda khlaikha Pradesh BJP ni President eba Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee. Aboni logio abono twi Bharat haphangno yak rwnani bagwi bo sanmung tisakha MP. Bo teibo sakha, Swamiji sudu Bangladeshni dormo guru ya, bo Bangladesho Sanatan dormoni hamkraini bagwi samung khlai tongo. BJP bodol tei Tripura Pradeshni bwkhaktwi Swami Chinmoy Krishna Dasno dakti kheno phiyogwi rwnani bagwino Bangladesh haphangni thani-o koikha bo. Aboni Bharat haphangno abono twino uansukna bagwi koikha MP. Bureau Report, Kokkhorang.